kedamtang MLA election. Labangso MLA election angbong pen komat mat MLA lo kehaiji. Nangli labangso aputhak thanji ma, komat konat a constituency si kehaipo. Than paklar tha. Diphu ke J I Kathar haipo opposition aphan he. Lapen BJP la non ruling ke Sar Tuliram Ronghang ta hai chai detpo. Compulsory lo. Latum banghini opposition along an keklem keme akethek nai. La Sar J I Kathar hai ta hai detpo. Team Karbi Anglong, BJP ta Tuliram Ronghang sar ke hai detpo. Latum banghini aling pen ta hai detpo. Anke neli kamatha ke Hemprek ta longpo bon pulung ke. Mane latum banghini hai det te Hemprek longpo pu ya le. Oh. Pi apotsi ilongpo pulo. Wana ning hang detji ma puchot lo he. Athe IAS retire Sar J I Kathar ta Hemprek aning hangpik abang lo. Lason athak pulo tangte Sar Tuliram Ronghang ta rat det nangcherap abang chitudun. Pu alangli kehang kong pen inut opposition a leader akethenei abang jongsi haidundet le pute keklem rap ari kedokok lo mati. Te Karbi, te Karbi neli ke puta chok, puta chok. Sar J I Kathar haidundet ta ning arongpiklo. Sar Tuliram Ronghang chehaithudet ta ning arongpiklo. Athe bang akhei kailo ke Karbi lo. Hemprek kehangji atum ta latum lo ke. Kethek kachekrong atum lo ke latum. Ora kaprek klem rong chinidunde lo he. Seta kevanveji pote alanglitum banghini angbong pelongsi rat ta dodunlo mati ka. Lale. Te baki kini atum ke nangli ning kethe ave pu ya lo ma? Baki kini ke akaprek atum aphan ke. Akaprek ke second abang Bikram Hanse dunpo he. Bikram Hanse haidundetpo. Lapen dak itum Howraghat ke BJP si damjipo. Lumsing Teron. Te Bokajan ke? Bokajan han mane neli la-an dhora pachu thekthe athe damdedet ke neli. Dak ke phuri dam longlelang mate. Ta ini ke dam tahai Roton. Ta neli la klardak ta neli lake. Lapu abang ke ha? Neli dam longlelang ke dak ke. Ta ladak ilitum a constituency abang ke BJP damji ke di? BJP damjipo, Lumsing Teron. Haidetpo. Lalo he. To, choro, nangli klardak thanpo.